Ҫӗнӗ пурнӑҫ, хаваслӑ, илемлӗ, аван. Кашни кун ирхи 7 сехетре Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан кӑларӑм». Сывлӑх сунатпӑр пурне те, пурне те хисеплӗ телекуравҫӑсем. Ҫапла ир пулсан кӑларӑм пурне те, пурне те, пурин патне те пысӑк салам ӑсататпӑр. Ырӑ туссем, сирӗнпе вара паянхи ире эпир пуҫлатпӑр. Алена Арсентьева. Тата Вася Васин. Мӗне хаваслӑ кӑмӑл-туйӑм хуҫаланать пирте паян ахальтен мар. Мӗншӗн тесен эрнекун ҫитнӗ, тен... Эрнекун, хӗвел пӑхать, ҫанталӑкӗ аван, паллах ӗнтӗ лайӑх кӑмӑл-туйӑмпа вӑранатпӑр. Тата ниҫта та васкамалла мар. Ҫапла, канмалли кунсем. Чылайӑшӗн, чылай ҫын вара ҫак эрнене канса ирттерчӗ. Паллах, паллах, паллах. Вот тӗрӗссипе каласассӑн, тепӗр чухне канса та ывӑнатпӑр. Акӑ ӗнтӗ хуллен пуҫланчӗ ҫак япала, ҫак тапхӑр пирӗн. Канса та ывӑнтӑмӑр темелле, малалла мӗн тумалла? Пуҫ ватаҫҫӗ. Пуҫ вататпӑр тепӗр чух чӑнах. Ну, апла пулин те, туссем, аптӑраса ӳкме кирлӗ мар. Кӑларӑмсем, интереслӗ кӑларӑмсем тухсах тӑрӗҫ. Сире савӑнтарма тӑрӑшатпӑр эпир кулленех, яланах. Ҫавӑнпа чи кирли пирӗнпе пулӑр. Чӑннипех те пирӗнпе пӗрле пулӑр. Ире апла пулсассӑн хаваслӑ кӑмӑл-туйӑмпа пуҫлатпӑр илемлӗ юрӑ-кӗвӗпе. Ҫил-тӑвӑла ниепле те тытса чарма ҫук. Ҫил-тӑвӑл ҫиен урах нимӗнле вӑй та ҫук. Ҫамрӑк юман туратне ҫӗре ҫити усать. Ҫук парӑнмасть тӑвӑла пурпӗрех хуҫтармасть. Курнӑ пӗлет йывӑҫсем тӑвӑла парӑнсан. Хуҫалса юлчӗҫ кайран вӗсем кайрӗҫ хӑрса. Ҫук килӗшмест юмана ҫавӑн пек сив шӑпа. Тӑвӑл ҫил-тӑман пурпӗр хуҫаймӗҫ ӑна. Пурнӑҫра чӑнсем те пулӗ, пулӗ пӗр мар тӑман. Тӑрӑшса ҫӳле-ҫӳле ҫӗр ҫинче тымар ярсан. Пурнӑҫра чӑнсем те пулӗ, пулӗ пӗр мар тӑман. Тӑрӑшса ҫӳле-ҫӳле ҫӗр ҫинче тымар ярсан. Ла-ла-ла. Ла-ла-ла. Лӑпкӑ та ӑшӑ кунсем ҫӗр ҫинче нумайрах. Кун тӗттӗм каҫӗсенчен пурпӗрех вӑрӑмрах. Ҫирӗп юман вӑй илет ыр хӗвел ӑшшинчен. Вӑл ҫавӑнпа хӑрамасть ҫил-тӑманӗсенчен. Ӗмӗр ҫапла усале ырӑпа вӑй виҫет. Кам ӗненмест ҫут куна хуҫалать-ши пӗтет. Тӑвӑл килсен ҫӗр ҫине йывӑҫсене хуҫать. Ҫут хӗвелпе ешерсе ҫулҫисене. Паян ака уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗ эрнекун, мӗнех паян юкун, мӗнле пулӑмсемпе, мӗнле уявсемпе палӑрса тӑрать-ха. Халех ҫак самантрах пӗлтеретпӗр. Пӗтӗм тӗнче паян пӗлетӗр туссем ташӑ каҫӗсен уявне паллӑ тӑвать иккен. Пӗрремӗш хутчен ҫак уява 1996 ҫулта уявланӑ. Халь ӗнтӗ пирӗн ҫӗнӗ ташӑ аталантармалла, метр ҫурӑра ташламалла пӗр-пӗрин ҫине. Хусканусем тумалла. Ҫапла, вот. Ытла ҫуммӑн ташлама юрамасть. Перӗнмесӗр пӗр-пӗрин ҫумне. Куҫран куҫӗ пӑхса, ну, юрать. Вӗсем сирӗн алӑра йӑлтах. Ҫӗр ҫинче тӗлӗнмелле уяв пур тата. Ӑна кӗсье телефонӗ ҫуралнӑ кунне халалланӑ. Акӑ пирӗн кӗсье телефонӗсем яланах ҫумра вӗсем. Ҫапла. Кӗсье телефонӗ паян чӑннипех те калаҫмалли хатӗр кӑна мар. Вӑл питӗ нумай ӗҫ пурнӑҫлать. Электронлӑ почтӑпа тӗрлӗ документсем ярса пама май пур. Фото, видео ӳкерме те пулать. Чӑнах та, вот халь пирӗн фото-видео тесессӗн вӑйлӑран та вӑйлӑ камерӑсем тӑваҫҫӗ унта. Ага. Мегапиксельсем ӳссех пыраҫҫӗ, ага. Телефонсем сарӑлсах пыраҫҫӗ. Пысӑкланса чӑнах та. Тепӗр чухне вара пӗр-пӗр чаплӑ фотоаппаратран та кӗсье телефонӗ ирттерет. Каласа пӗтермерӗм-ха. Калькуляторсем те, будильниксем те кашни телефонрах пур. Вот будильник вӑл питӗ усӑллӑ, сӑмах май япала. Будильник пулмасан миҫе хут ҫывӑрса юлнӑ пулӑттӑм-ши? Пӗлместӗп. Телефон ҫинчех пур ҫапла ведь. Ятарласа халь туянмалла мар будильник. Ага, питӗ лайӑх, питӗ меллӗ. Телефонрах. Кашни сумкӑра хаклӑ е хаклах мар. Анчах та хальхи пурнӑҫра ҫав тери кирлӗ мӗн? Телефон пур. Ҫапла. Ҫавӑн пекех паян штрих-код ҫуралнӑ кун иккен. А, штрих-код. Ҫапла. Вӑл юнашар ялтанччӗ сирӗн. Е эсӗ ҫак йӗр-йӗр... Ҫав йӗр-йӗрсем пирки. Еп штрих-код, каччӑ пирки пуль тесе. Пинте Пинте тӑхӑрҫӗр вӑтӑрмӗш ҫулта Етӗрне район хаҫачӗн пӗрремӗш номерӗ кун ҫути курнӑ. Малтанласа вӑл пирӗн юлташ, унтан колхозник юлташӗ ятлӑ пулнӑ. Вӑрҫӑ хыҫҫӑн вара большевик, коммунист, пинте тӑхӑрҫӗр 62-мӗш ҫултанпа вара ӗҫ ялавӗ ятпа тухса тӑрать. Ҫавӑн пекех сакӑрвун ҫичӗ ҫул каялла Ҫеҫпӗл Мишши ячӗпе хисепленсе тӑракан Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрӗ никӗсленнӗ. 1933 ҫулхи ака уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗнче Шупашкарти пионерсен керменӗнче, ун чухне вӑл рабочисен клубӗ шутланнӑ, тинтерех ҫеҫ чӑмӑртаннӑ ҫамрӑксен театрӗн коллективӗ куракансене хӑйӗн пӗрремӗш ӗҫӗпе савӑнтарнӑ. Ку вӑл Таптас ятлӑ ятпа кӑларнӑ спектакль пулнӑ. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче театр ӗҫлеме пӑрахнӑ. Ҫӗнӗрен вӑл 1947 ҫулта ӗҫлеме пуҫланӑ. 1984 ҫулта театра Халӑхсен туслӑхӗ орденпа чысланӑ. 1999 ҫулта вара Ҫеҫпӗл Мишши ятне панӑ. Питӗ кӑмӑллӑ саламлатпӑр. Саламлатпӑр ҫамрӑксен театрӗнче тӑрӑшакансене, артистсене, режиссерсене пурне те пурне те пысӑк салам. Паянхи уявпа саламлатпӑр. Ну, ҫавӑн пекех Халӑх календарӗпе паян сӑваплӑ Кирилл кунӗ. Хӑйсен менелникӗсене вара паян Владимир, Кирилл тата Яков ятлӑ арҫынсем паллӑ тӑваҫҫӗ. Владимир, Кирилл, Яков ятлисем патне пысӑк салам ӑсататпӑр, эпир те саламлатпӑр. Уявпа ҫак кун пине тӑхӑшер 48 ҫулта Совет Союзӗн тата театрпа театрпа кино артисчӗ, ҫапла Раҫҫей халӑх артисчӗ Владимир Носик кун ҫути курнӑ. Хӑйӗн черетлӗ ҫуралнӑ кунне паян паллӑ артист, режиссер, продюсер, вӑлах тата юрӑҫ та, стендап-комик те Энди Мёрфи паллӑ тӑвать. Паян вӑл 59 ҫул тултарать туссем. Мӗнле хӑвӑрт шӑвать-ҫке вӑхӑт пирӗн. 59 ҫул тултарать ҫак Эдди Мёрфи. Чӑннипех те ҫав тери вӑхӑт хӑвӑрт шӑвать. Паян тата уявӗсем питӗ нумай, чылай вӗсем. Саламлатпӑр тепӗр хутченех. Пурне те, пурне те енчен тесе ҫак уявсемпе мӗнле те пулин ҫыхӑнура пулсассӑн мӗнле те Чӑнах, чӑнах. Вот уяв тесен пире вот ҫӑкӑр ан ҫитер, мӗнле те пулин уявра савӑнма май пултӑр. Эпир вара суйларӑмӑр-суйларӑмӑр та Аленӑпа хӑш уявне пирӗн ҫӗклемелле-ши Ҫапла, тесе. штрих-код Хӑшне ҫуралнӑ кунне палӑртмалла? пирки калаҫмалла-ши тетпӗр паян. Е ташӑсен каҫӗ пирки. Аха. Ҫук, пирӗн шутпа Кӗсье телефонӗ яланах актуаллӑ. Кашни ҫыншӑн ҫав тери кӑсӑклӑ, кашни ҫыншӑн кирлӗ япала вӑл, паллах, Кӗсье телефон. Штрих-код мар, кӗсье телефонӗ. Чӑннипех те пӗлтертӗмӗр ӗнтӗ паянхи кун телефон вӑл калаҫмалли хатӗр кӑна мар. Мӗн кӑна тумастпӑр, мӗн кӑна пурнӑҫламастпӑр. Уйрӑмах ӗнтӗ интернет пурри пысӑк усӑ кӳрет. Халӗ пире компьютер та, ноутбук та питех кирлӗ мар. Енчен те ал айӗнче телефон пур пулсассӑн, унта интернет пур пулсассӑн вара нимӗн те кирлӗ мар. Вара тутӑ эпир яланах. Ҫӑлтӑрсем вара мӗн сӗнеҫҫӗ-ха, мӗн сунаҫҫӗ, мӗн кӗтет пире? Халех пӗлетпӗр. Гороскоп. Сурӑхсене ҫӑлтӑрсем вак-тӗвек пулӑмсемшӗн те савӑнма сӗнеҫҫӗ. Ҫул ҫӳреве тухассине урӑх куна куҫарар. Вӑкӑрсене укҫа-тенкӗ енчен ӑнӑҫу кӗтет. Ҫемьере ӑнланмалӑх сиксе тухма пултарӗ. Йӗкӗрешсене ҫӑлтӑрсем ӗҫлӗ хутсем ҫине алӑ пуснӑ чухне тимлӗрех пулма сӗнеҫҫӗ. Раксем, юлашки вӑхӑтра эсир ытлашши нумай укҫа тӑкаклатӑр. Нухрата кӑштах перекетлӗрех тытмалла. Ҫынсем мухтанине илтес килсен вара ӗҫ вырӑнӗнче хӑвӑрӑн ҫӗнӗ шухӑшӑрсене пӗлтерӗр. Ӗҫтешсем сире итлеме кӑна мар, пулӑшма та хавас пулӗҫ. Арӑслансем, эсир хӑвӑр ӗҫ вырӑнӗнче пур ыйтӑва татса панӑ пулсан, сирӗн паян канма та юрать. Анчах та пӗччен мар, ҫывӑх юлташсемпе пӗрле. Хӗрсен кунӗ паян питӗ кӑсӑклӑ иртет. Хӑвӑр сисмесӗрех сирӗнпе пӗр шухӑшлӑ ҫынсемпе туслашса каятӑр. Савнӑ ҫынпа йӑлтах ӑнса пыманнишӗн хуйха ӳкме кирлӗ мар. Ҫак йывӑрлӑхсем вӑхӑтлӑха ҫеҫ. Тарасасене паян шӑп тӑнӑ ҫӗртенех харкашусем кӗтеҫҫӗ. Анчах та ҫывӑх юлташ сире вӑхӑтра тытса чарӗ. Ҫӑлтӑрсем хӑвӑра алӑра тытма сӗнеҫҫӗ. Скорпионсене ҫӑлтӑрсем пӗлтернӗ тӑрӑх паян тӗлӗнмелле кун кӗтет. Ҫурхи ҫанталӑк вара сире хӑлхаран шӑппӑн пӑшӑлтатса урамалла илӗртет. Уйрӑмах ӗҫре ларса ӗҫлесе ывӑнтӑр пулсан урама уҫӑ сывлӑша сирӗн тухса кӗмеллех. Ухӑҫӑсем паян хӑйсен хут ӗҫӗсенче чылай йӑнӑш тупӗҫ. Ҫавӑнпа та паян ӗҫ хыҫҫӑн киле иртерех каясси пирки ӗмӗтленмелле мар. Йӑлтах ҫӗнӗрен тумасан преми илесси ҫинчен манма тивет. Тукачакисем паян хӑйсене кулӑшла мультфильма лекнӗ пекех туйса илеҫҫӗ. Мӗншӗн тесен сирӗн таврари ҫынсем пурте таҫта васкаҫҫӗ, чупаҫҫӗ. Сирӗн вара ҫак шавлӑ ҫӗртен ӑҫта та пулин пытанса ларас килет. Каҫа хирӗҫ пуҫлӑх сире ҫӗнӗ ӗҫ пурнӑҫлама ыйтать. Шывтӑкансем, паян вӑхӑтра ӗҫе ҫитме тӑрӑшӑр. Унсӑрӑн пуҫлӑхран япӑх сӑмах илтетӗр. Ҫавӑн пекех ҫӑлтӑрсем укҫана перекетлӗрех тытма сӗнеҫҫӗ. Пулӑсемшӗн паян епле йывӑр пулсан та спортпа туслашмалла. Кичем ан пултӑр тесен юлташсене шӑнкӑравлӑр. Хӑна тӑрӑх ҫӳресе тутлӑ ҫимӗҫсемпе сӑйланма ӑнӑҫсӑр вӑхӑт. Ну, халӗ чӑннипех те пӗлетпӗр ӗнтӗ. Мӗнрен асӑрханмалла? Ак, пулӑсен спортпа туслашмалла терӗҫ-ха. Аха. Хӑна тӑрӑх темле унта кучченеҫ Ун пек, кун пек кукӑльсем ҫисе ҫӳремелле мар. Ӑнӑҫсӑр вӑхӑт тесе пӗлтерчӗҫ. Ага, ну тӗрӗссипех те. Ҫапла. Вот э, паян э, суймарӗ пек туйӑнать мана гороскоп. Чӑннипех те ытла хӑна тӑрӑх та ҫӳремелле мар, хӑнасене те ытлашши йышӑнмалла мар пек туйӑнать. Ну, спортпа та туслашмалла. Унта ним япӑххи ҫук. Спортпа эпир яланах туслӑ, пирӗн ҫине кураҫҫӗ пирӗн э, телекуракансем. Мӗнле эпир туслӑ спортпа яланах. Вот спорт тенӗрен енчен те алайӗнче телефон пур пулсассӑн таҫта тренажер залне каймасассӑн та унта та ҫапла ятарлӑ упражненисем пӑхатӑн та пулчӗ те туслашма пулать ҫӑмӑллӑнах. Чи кирли пӑхмалла кӑна мар, вӗсене тата пурнӑҫламалла. Ҫапла. Вот э, тӗрӗсех калатӑн. Э, халӗ эпир э, тӗрӗс апатланма та пултаратпӑр. Тӗслӗхрен, Тӗрӗс апатлану тетпӗр те ҫакӑнта телефона. Халь ятарлӑ приложенисем питӗ нумай. Вӗсене эпир телефон ҫине сыхласа хӑварма пултаратпӑр. Унта вара пире тӗрӗс апатланма та, кунне миҫе хут пресс е унта пресс качӑтламалла, е унта отжимани тумалла-и, пӗтӗмпех унта вот Аса илтерсех палӑртса, график туса пӗтӗмпех пирӗн телефонра аса илтерсе тӑракан приложенисем нумай. Ҫапла, чӑннипех те приложенисем чылай. Мӗн кӑна халӗ каламалла та мар ӗнтӗ. Пурте эпир питӗ тачӑ ҫыхӑнура тӗрлӗ йышши социаллӑ сайтра ларнӑран. Чӑннипех те кирек кам патне те эпир ҫырса яма пултаратпӑр, шӑнкӑравлама пултаратпӑр. Видео ҫыхӑнупа халӗ ҫав тери меллӗ уйрӑмах хальхи самантра, хальхи вӑхӑтра ак хӑнасем тӑрӑх ҫӳреме юрамасть, килтен те ытлашшиех тухмалла мар теҫҫӗ. Видео ҫыхӑнупа ҫавӑнпа та ҫӑмӑллӑнах ҫыхӑнма кирек кампа та эпир калаҫма пултаратпӑр, хутшӑнма пултаратпӑр. Е Алена акӑ калӑпӑр, санӑн хырӑм выҫрӗ. Вот, хырӑм выҫрӗ, апат ҫиес килет. Урама тухас килмест. Урама тухас килмест. Паянхи кун шӑпах тата актуаллӑрах. Телефонра каллех вот сан шӑнкӑравлатӑн унта е ҫырса яратӑн анчах. Апат. Алӑк умне хӑех килсе тӑрать. Вот ҫӑкӑр хырӑм хыҫҫӑн чупмасть теҫҫӗ. Чупать ҫав, чупать. Чи кирли хырӑмӗн укҫа пултӑр. Вара укҫа тӳлесессӗн апачӗ халь вӑл пирӗн пӳлӗме хӑех килме пултарать. Ҫапла телефонӗсем те аталансах пыраҫҫӗ тесе палӑртрӑмӑр. Енчен те тахҫан астӑватни мӗнле пӗчӗккӗччӗ вӗсем? Ох, астӑватӑп. Экранӗсем питӗ пӗчӗккӗччӗ. Унта клавиатури хӑй ҫур телефон ытлаччӗ. Ҫапла майпа пурпӗрех хутшӑннӑ-ха, калаҫнӑ-ха. Чӑннипех те ун чухне эпир телефонпа шӑнкӑравлама усӑ курнӑ тата ӗнтӗ ҫырусем ҫӳретнӗ. Ҫителӗклӗ пулнӑ. Аталаннӑ май вара питӗ хӑвӑрт аталанчӗҫ тата ҫак. Халь акӑ экран кӑна куратпӑр эпир. Халь экранӗ те тем пысӑкӑш пулса, унсӑр пуҫне унта акӑ астӑвӑмӗ мӗн чухлӗ хай анлӑланса, пысӑкланса пырать. Астӑватӑн-и? Маларах, ну, пӗр нульмӗш ҫулсенче, ҫаплах калатпӑр, Ун чухне ҫур юрӑ, енчен те ҫур юрӑ мар-ха вӑл нумай та та, юрӑ хушса юрламаллине анчах кӗртме май пулнӑ пулсассӑн, мӗнле чӑнкӑ телефон теттӗмӗр ҫапла. Ҫапла, мӗнле пӗр-пӗрин патне ик портпа куҫараттӑмӑрччӗ тата. Юнашар туса. Ҫапла, татӑлсан кайтӑр ҫыхӑну теттӗмӗрччӗ. Халь вара Bluetooth-па интернет майӗпе темпе те усӑ курма пултаратпӑр чӑннипех. Телефонсем пӗри тепринчен чӑнкӑрах. чаплӑрах, вӑйлӑрах тата пит хаклӑ, ну, калӑпӑр, икӗ-виҫӗ пинпех ҫакӑн пек сенсорлӑ экранпа телефон туянма пулать. Ку вӑл питӗ лайӑх пек туйӑнать мана пӗр енчен. Ҫапла, паллах, аталансах пыраҫҫӗ телефонӗсем те, ҫавӑнпа та эпир те, сӑмах май, сирӗнпе тачӑ ҫыхӑнура пулма пултаратпӑр. Ҫапла, ҫапла, туссем, ҫырма пултаратӑп пирӗн пата. ВКонтакте сайтри наци телерадиокомпанийӗн ушкӑнӗнче кӗтетпӗр сирӗн шухӑша. Эсир ытларах чухне телефонпа мӗн тӑватӑр-ха? Шӑнкӑравлама кирлӗ вӑл сире, ҫыру ҫӳретме кирлӗ е эсир интернета кӗме кӑмӑллатӑр, интернетра нумай вӑхӑт ирттеретӗр. Кун пирки те ҫырма пултаратӑр. Тен, вӑйӑсем вылятӑр халь телефонсенче, чаплӑ вӑйӑсем выляма пулать. Чӑннипех те. Ну, телефон тенӗрен халӗ аслисем кӑна мар, пӗчӗккисем те пирӗн, ача-пӑча та, Кирек камӑн аллинче те телефон курма пулать. Халӗ никама та телефонпа тӗлӗнтерейместӗн. Сӑмах май, халӗ тата акӑ пирӗн видеокамерӑсем пур-ҫке-ха, килте те вӗсем, урамсенче те пур. Шӑпах енчен те санӑн майӗсем пур пулсассӑн, эсӗ, калӑпӑр, килте вот вӑрӑ-хурахсем ан кӗччӗр тесе унта, тата тем те пӗр кушак вӑхӑтра апат ҫитӗр тесе. Сӗтел ҫине ан хӑпартӑр. Ан хӑпартӑр унта тӳрех. Ан унтан темелле халь майсем пур-ҫке-ха. Вот телефон ҫине каллех ятарлӑ приложенисем эпир вырнаҫтарса йӑлтах курса тӑма пултаратпӑр. Мӗн пулса иртет пирӗн килте унта, урамра, картишӗнче пӗтӗмпех курма пултаратпӑр. Акӑ тата ӑслӑ кил-ҫурт теҫҫӗ. Вот халӗ ҫакӑн пек кил-ҫуртсем анлӑ сарӑлнӑ-ҫке. Каллех унта телефон урлӑ йӑлтах пӗтӗмпех курса тӑма пулать. Ҫак ӑслӑ кил-ҫурта калӑпӑр ҫутӑ ҫутмалла. Телефонра эпир пусатпӑр та ятарлӑ кнопка, ҫутӑ ҫутӑлса каять. Ҫывӑрма выртатпӑр, сӳнтеретпӗр. Ну, йӑлтах хӑвӑрах ӑнланатӑр. Туссем ӑнлантарма та Пирӗн тӗрӗссипе калас пулсассӑн пӗтӗм пурнӑҫ ҫак кӗсье телефонӗнче. Укҫине те мӑнтарӑн ҫак телефонах тӳлет-ҫке. Ун урлӑ халӗ укҫасем те куҫаратпӑр. Кӗсьере эпир хут укҫа та халь сайра хутра анчах тытса куратпӑр. Ҫапла пӗтӗмпех, пӗтӗм пурнӑҫ кӗсье телефонӗнче. Ҫавӑнпа та асӑрханмалла сӑмах май. Ҫак пирӗн пурнӑҫа кам та пулин тытса та илме пултарать, туртса та илме пултарать, ун пекки те пулкалать. Ҫавӑнпа та хамӑра упрамалла. Упрас пулать чӑнах та. Ятарлӑ парольсем ҫухатмалла мар. Ятарлӑ парольсем халӗ ахальтен ларттармаҫҫӗ. Чӑннипех те ку ҫак вӑрӑ-хурахран пулӑшать, сыхлать. Мӗншӗн тесессӗн телефонне вӗсем тытса илчӗҫ пуль-ха, тен, вӑрласа кайрӗҫ, анчах та мӗнле кӗмеллине пӗлмеҫҫӗ. Пулчӗ. Мӗн тӑваҫҫӗ вӗсем ку телефонпа? Чӑнах, енчен те телефон ҫухатсан, е вот Алена калать, туртса илме те пултараҫ тет. Туртса илмеҫҫӗ енчен те спортпа туслӑ пулсассӑн, хӑвӑрт чупатӑн пулсан, кам сана хӑваласа ҫитет. Ну, ҫак парольсем пурри чӑнах та лайӑх, вӑл питӗ, вӑл пӗр пай анчах, апла пулин те. Ҫавӑнпа енчен те телефон ҫухалсассӑн тӳрех шӑнкӑравламалла пек туйӑнать тепӗр телефонпа. Вот банка енчен те карттӑсене ҫыхӑнтарнӑ пулсассӑн. Ҫавӑнпа та вот лайӑх енсем нумай телефонӑн, анчах та питӗ асӑрхануллӑ пулмалла. Ҫак ятарлӑ пароль тенӗрен енчен те тахҫан эпир ҫапла ятарлӑ унта графика ключӗсем теҫҫӗ, вӗсем пур пирӗн. Е цифрӑсемпе усӑ курнӑ пулсан. Ҫапла. Халӗ вара ҫапла пит патне илсе пыратӑн та. Пит патне те ҫитрӗ вӑл. Акӑ, кур-ха, эп пӳрнепе пуссан унта вот йӑлтах пӳрне йӗррисемпе палӑрать тесе. Вот ман Халӗ шӑпах вара акӑ пите те ҫапла, палӑртма пулать. Ҫапла. Ҫавӑнпа та урӑх тепӗр ҫын тытрӗ пулсассӑн, ак Вася ман телефон тытнӑ пулсассӑн нимӗн те пулмасть. Вӑл кӑшкӑрса ярать. Сирпӗнет тӳрех алӑран. Анчах та, Алена, кунта каллех пӑтӑрмах пулма пултарать-ҫке. Калӑпӑр, акӑ пит патне илсе пыратӑн-ха, э? Анчах та графикӑлла паролес лартман. Кунта сан тытать те ҫӗмӗрӗлсе каять. Лартнӑ, унта вӑлта куда пӗтӗмпех. Кирлӗ ҫав. Мӗншӗн тесен экран ванма пултарать. Унта камера ӗҫлеми пулма пултарать. Вара камӑн питне курать вӑл? Упӑте питне те курмасть вӑл унта. Ҫавӑнпа кирлӗ. Юлташсем хутшӑннӑ резервте пирӗн калаҫӑва хӑвӑр шухӑша ҫырса пӗлтерме пултаратӑр. Шӑпах телефонпа усӑ курса ман шутпа. Аха. Наци телерадиокомпанийӗн ушкӑнӗнче ВКонтакте сайтра кӗтетпӗр. Сирӗн шухӑша пӗлес кӑмӑл пирӗн пур. Пӗлтерӗр ҫавӑнпа та. Ну, мӗнех, черетлӗ юрӑ итлемелли вӑхӑт та ҫитрӗ ман шутпа. Халех. Хӗр чухне хӗрӗх тус, эп ҫавна ӗненмерӗм. Сарана вырӑнне патӑн мар-и ҫерӗм. Ҫырури сӑмахсем чӗрене чӗркеленӗ. Юратман эп сана, юратмасӑр ҫӳренӗ. Ҫырури сӑмахсем чӗрене чӗркеленӗ. Юратман эп сана, юратмасӑр ҫӳренӗ. Астӑватӑп ун чух, ҫӗмӗр шур ҫеҫкереччӗ. Пӗтӗм ҫут тӗнчере иккӗн ҫеҫ, иккӗн ҫеҫчӗ. Ҫырури сӑмахсем чӗрене чӗркеленӗ. Юратман эп сана, юратмасӑр ҫӳренӗ. Ҫырури сӑмахсем чӗрене чӗркеленӗ. Юратман эп сана, юратмасӑр ҫӳренӗ. Ӗҫтерейле-и халь сывламастӑн-и ассӑн, тем кӗтет пек чуна. Ҫырӑвна вуласассӑн ҫырури сӑмахсем чӗрене чӗркеленӗ. Юратман эп сана, юратмасӑр ҫӳренӗ. Ҫырури сӑмахсем чӗрене чӗркеленӗ. Юратман эп сана, юратмасӑр ҫӳренӗ. Ҫырури сӑмахсем чӗрене чӗркеленӗ. Юратман эп сана, юратмасӑр ҫӳренӗ. Ҫырури сӑмахсем чӗрене чӗркеленӗ. Юратман эп сана, юратмасӑр ҫӳренӗ. Мӗне хисеплӗ телекуравҫӑсем пирӗн пата хӑна та килсе ҫитрӗ. Хӑнара пирӗн патра паян пирӗн ӗҫтеш, Тӑван радион шеф-редакторӗ Снежана Тимофеева. Снежана, ырӑ ир пултӑр. Сывлӑх сунатӑп сире, Василий, Алена, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Мӗнлерех паянхи ир пуҫланчӗ? Паянхи ир ҫав тери иререх пуҫланчӗ. Унчченхи пек мар. Питӗ савӑк кӑмӑлпа хӗвел пӑхать паян иререх те, ҫавӑнпа та тӑма та ҫӑмӑлрах пулчӗ. Ӗҫе те иртерех килме ҫӑмӑлрах пулчӗ. Сирӗн хыпарҫӑсен ман шутпа ҫывӑрма та вӑхӑт ҫук. Эсир куннӗн-ҫӗрӗн йӑлтах ҫак хыпар анинче шыратӑр ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ, интереслӗрен те интереслӗ хыпарсем. Ҫапла радио итлекенсем патне ҫӗнӗ хыпарсемпе тухатӑр. Ну, ҫапах та ҫывӑрма вӑхӑтне тупаҫҫех пулӗ. Ҫывӑрмасӑр май ҫук. Шанас килет. Ҫывӑрсассӑн, лайӑх кансассӑн, паллах ӗнтӗ, ӗҫ те ӑнса пырать ҫапла. Ҫапла, ҫапла. Чӑнах та эпир чӑна яланах шыравра, яланах хыпарсене тӗрӗслесех тӑратпӑр, мӗн-ха ҫӗнни пур тесе, ӑҫта мӗн пулса иртет-ха тесе. Ҫавӑнпа та пӗр вырӑнта ларма, канса ларма вӑхӑт ҫук тесе калас килет. Вот халь ӗнтӗ ну, чылайӑшӗ канаҫҫӗ, пурте пӗлетпӗр. Эсир вара мӗнлерех ӗҫлетӗр-ха? Яланхиллех, кулленех мӗнле сирӗн? Чылайӑшӗ канаҫҫӗ пулсан хыпарсем пӗр канмасӑрах ӗҫлеҫҫӗ халь. Ҫакӑн пек кӑткӑсрах лару-тӑру пулнӑ май ӗнтӗ пирӗн ҫӗршывра та, пирӗн республикӑра та хыпарсен уйрӑмах тӑрӑшса ӗҫлеме тивет. Мӗн пулса иртет? Юлашки хыпарсене мӗн калаҫҫӗ-ха унта? Ҫӗршывра мӗн пулса иртет? Республикӑра лару-тӑру еплерех? Ҫынсене мӗн кӑсӑклантарать-ха? Халӗ пурте пӗлесшӗн те ҫак социаллӑ службӑсем мӗнле ӗҫлеҫҫӗ, лавккасем мӗнле ӗҫлеҫҫӗ, предприятисем малалла мӗнле аталанаҫҫӗ-ха, мӗнлерех пулӑшу кӳмелле-ха вӗсене? Ҫакна йӑлтах тӗпчесе тӑма, радиотекенсем патне ҫитерсе тӑма тивет пирӗн халӗ. Вот, Снежана, чи малтанах ӗнтӗ сан пата шӑнкӑравламалла. Хӑҫан лавккана кӗрпе илсе килеҫҫӗ тесе эс пӗлетӗн. Ну, хай пӗлтереҫҫӗ-ха, кӗрпе енчен дефицит ҫук тесе ҫавӑнпа та ҫынсем хӑйсем нумайӑн чупса кайсан кӑна ӗнтӗ ҫав тери сумки-сумкипе, кутамкки-кутамккипе кӗрпе туянаҫ пулсан кӑна та кӑшт сентресем пушанаҫҫӗ-ха. А ытти енчен вара сахӑр енчен те, кӗрпе енчен те пирӗн дефицит ҫук тесе пӗлтереҫҫӗ. Лӑплантартӑн халь. Халӗ пирӗн телекуравҫӑсем те терӗҫ. Ух, тесе сывласа ячӗҫ Пӗтӗмпех йӗркеллӗ терӗҫ. Ну, паян эпир шӑпах ҫыхӑну хатӗрӗ пирки, телефон пирки калаҫатпӑр-ха. Хыпарҫӑсен уйрӑмах ман шутпа телефонсӑр нимӗнле ӗҫ те пулмасть пулӗ. Яланах сирӗн пурпӗрех телефон ҫинчех мӗнле те пулин шӑнкӑрава кӗтсе лармалла е тата мӗн те пулин. Ҫапла ведь? Ҫапла, кирек хӑш вӑхӑтра та пире шӑнкӑравлама пултараҫҫӗ, ӗҫе чӗнсе илме те. Тепӗр енчен те халь кӗсье телефонӗ питӗ меллӗ. Ҫул ҫинче пыратнӑ эс, килте ларатнӑ, интернета кӗретӗн те йӑлтах ҫак официаллӑ сайтсене пӑхса тухатӑн, ытти сайтсене те пӑхса тухатӑн та ӑҫта мӗн пулса иртнине пӗлсе тӑратӑн. Халь ӗҫе килсессӗн вӑт паянхи хыпарсене мӗнрен пуҫлатӑп-ха тесе пуҫра палӑртса хуратӑн. Унсӑр пуҫне ахаль телефонсем те телефонсемпе те эпир халь усӑ куратпӑр вӗт-ха. Енчен те диктофонпа ҫынна кайса хӑйсем патне кайса таҫта кайса ҫыртарма май ҫук пулсассӑн эпир телефонпа ҫыхӑнатпӑр та ӗҫренех, тӳрремӗнех ҫакна ҫыртарма та, сасса ҫыртарма та, ҫынсемпе ҫыхӑнма та, ҫак вӗсем мӗн каланине тӳрремӗнех эфира кӑларма та пултаратпӑр. Ку питӗ чӑнах та пысӑк пулӑшу кӳрет. Чӑннипех те хыпарҫӑсене, хыпарҫӑсене ман шутпа ҫав тери йывӑр, мӗншӗн тесен уйрӑмах ак чӑваш чӑвашла ҫыракансене мӗншӗн тесессӗн хӑш чухне унта мӗн тери йывӑр сӑмахсем вырӑсла ҫырнӑ сӑмахсем вӗсене вара чӑвашла ҫынсем патне ӑнланмалла чӗлхепе илсе ҫитермелле. Хӑш чухне пӗр предложенирен темиҫе предложени те тума тивет. Каласа кӑтарт-ха, мӗнле майпа эсир хыпарсене пуҫтаратӑр? Ытларах ӗнтӗ эпир ҫак Чӑваш Республикин влаҫ органӗсен официаллӑ сайтӗнчен хыпарсене илетпӗр. Унта кашни министерствӑн, кашни районӑн, ял тӑрӑхӗн, кашнин хӑйӗн сайт пур. Вӗсем йӑлтах ҫакӑнта мӗн пулса иртнине, мӗн пӗлтермеллине ҫакӑнта ҫырса тӑраҫҫӗ. Ҫавӑнта кӗрсе эпир вулатпӑр. Унта ӗнтӗ вырӑсла. Чӑвашла куҫарма кайран ӗнтӗ кашни хыпарах чӑвашла куҫарма тивет. Тепӗр чухне ну тем вӑрӑмӑш ҫырса тултараҫҫӗ те ҫав пысӑк-пысӑк пӗр виҫ страницӑллӑ хыпартан пирӗн унта пилӗк-ултӑ предложени, вунӑ предложени ҫырма тивет. Чи кӑткӑсси ӗнтӗ унта хамӑрӑн ӑнланмалла. Енчен те ҫав тери йывӑр тема пулсассӑн чӑн малтан хамӑрӑн ӑнланмалла ҫавна. Ҫакна радио итлекенсем патне те ҫӑмӑл чӗлхепе ӑнланмалла илсе ҫитермелле. Ку енчен ӗнтӗ кӑштах йывӑрлӑхсем сиксе тухаҫҫӗ ҫак саккун тӗлӗшӗнчен мӗн те пулсан та ҫӗнӗлӗхсем пулсассӑн тӗпчемелле, пӗр сайта кӗрсе тухмалла, тепӗр сайта кӗрсе тухмалла. Ку енчен ӗнтӗ чӑнах та ӗҫлемелли нумай. Куҫарса лартӑм та, вуласа патӑм та тесе шутлаҫҫӗ пуль-ха ӗнтӗ. Вот хыпарҫӑсем, вот вӗсем пичетлесе кӑлараҫҫӗ те, каяҫҫӗ те вулаҫҫӗ тесе. Ку пачах та ун пек мар. Чӑнах та пӗр хыпара ҫырма хӑтлансах тепӗр чухне ҫав тери нумай вӑхӑт иртсе каять. Ҫавӑнпа та ку енчен ҫав тери ҫӑмӑл тесе каламастӑп. Ну, тепӗр енчен чӑнах та питӗ интереслӗ. Эс пӗлсе тӑратӑн, мӗн пулса иртет-ха паян унта патшалӑх думинче, мӗн пирки калаҫрӗҫ-ха тесе сӑмахран, мӗнле саккунсем йышӑнчӗҫ-ха тесе ҫакна йӑлтах пӗлсе тӑма тивет. Эс халь питӗ кӑткӑс япала каларӑн, официаллӑ сайтсенчен терӗн. Вот ҫак пысӑк пӗлтерӗшлӗ ман шутпа. Мӗншӗн тесессӗн, ну, интернет вӑл интернетах, унта тем те пур, лайӑххи те, ырри те, япӑххи те, сиен кӳрекенни те пур. Ҫавӑнпа чӑнах та официаллӑ сайтсенчен анчах нумай чухне пӗлмелле пулӗ. Калӑпӑр, интернетра унта тата суя информаци нумай-ҫке-ха. Чӑнах та ҫав тери халь сас-хура анлӑ сарӑлать интернет тытӑмӗнче. Теприсем, тен, ҫын шухӑшне пӑтратас тесе те хӑйсем пӗлсе тӑрсах ҫавӑн пек хыпарсене сараҫҫӗ пулин те. Эсир вара тишкеретӗр, танлаштаратӑр, ҫакӑн пек Паллах, ахаль сайтсене енчен, енчен те ахаль сайтсене кӗрсе пӑхатпӑр пулсан, паллах, унта та эпир кӗретпӗр. Ҫынсене мӗн кӑсӑклантарать-ха, мӗнпе пурӑнать-ха паянхи халӑх тесе, мӗнпе интересленет тесе. Вӗсем унта мӗн ҫырнине пӑхатпӑр та, кайран ӗнтӗ официаллӑ сайтсене кӗрсе пӑхатпӑр. Чӑнах та ҫавӑн пекех-и-ха ку, чӑнах та закон тӗлӗшӗнчен тӗрӗсех ҫырса пӗлтернӗ-и-ха тесе. Ҫавӑнпа та ман телекуравҫӑсене каласа хӑварас килет, чӑнах та Сас-хура чылай сарӑлать интернет тытӑмӗнче, ҫапах та официаллӑ сайтсене вуласассӑн, официаллӑ информацие пӗлсе тӑрсассӑн вӑл чылай лайӑхрах. Тавтапуҫ, питӗ тӗплӗн хуравларӑн. Халь эпир чӑнах та шанчӑклӑ ӑнлантӑмӑр. Эсӗ ӗнтӗ халӗ миҫе ҫул тӑрӑшатӑн радиора? Ой, миҫе ҫул ара? Сакӑр-и, ҫиччӗ сакӑр-и ҫавӑн пек пуль ӗнтӗ, шутламан та халӗ. Шӑпах ӗнтӗ хыпарсенче. Никӗсленнӗренпе-ха хӑй. Ну, никӗсленнӗренпех мар ӗнтӗ ун чухне чӑн малтан Чӑваш наци радионе килнӗ вӗт-ха. Унта хыпарсем йӗркелесе пыраттӑмӑрччӗ. Кайран тӑван радио уҫӑлчӗ те икӗ радио валли те майӗпен ҫавӑн пек хыпарсем кӑларма пуҫларӑмӑр. Тӑван радиора та малтан хыпарсен кӑларӑмӗсем вӗсем кӑшт сахалрахчӗ унта. Халӗ ӗнтӗ малалла аталанса пыратпӑр. Чӑваш Ен наци радиовӗнче те, тӑван радиовӗнче те ҫавӑн пек хыпарсем йӗркелесе пыратпӑр чӑвашла та, вырӑсла та. Вот сана пӗрмай хыпарсем те хыпарсем йӑлӑхтарчӗ ҫакӑн пек шухӑш пулман-и сан? Тен, сан мӗнле те пулин кӑларӑм ертсе пырас килет? Чӑннипе каласан, шкулта вӗреннӗ чухне, университетра вӗреннӗ чухне ҫак телевизорпа хыпарсем кӑтартатчӗҫ те новостисем. Эп пӑхма юратмастӑмччӗ. Тӳрех тепӗр канал ҫине куҫараттӑмччӗ. Халь вара хӑв. Халь, ага, халь кашни ире ҫак хыпарсенчен пуҫлатӑп та мӗн пулса иртнине. Чӑнах та тепӗр чухне йӑлӑхтарать, тепӗр чухне тарӑхсах ҫитетӗн, питӗ йывӑр кӑткӑс лару-тӑру сиксе тухсассӑн. Ну, тепӗр енчен килӗшет те. Хӑвӑн ӗҫне юратса пурнӑҫламасассӑн ӑна ӗҫлеме те йывӑр пуль тесе шутлатӑп. Халь ӗнтӗ хӑнӑхса кайрӑмӑр та, ӑҫта мӗн тумаллине пӗлсе пыратпӑр та, ҫавӑнпа та ку енчен ҫӑмӑлрах. Паллах. Мӗншӗн радио-ха? Мӗнле сен ҫапла пулса тухрӗ-и? Е эс мӗн ачаран ӗмӗтленнӗ радиора ӗҫлет? Ҫук, пачах та ӗмӗтленмен. Мӗншӗн хаҫат мар? Пачах та ӗмӗтленмен. Шутламан та радиона ҫитессе. Темле ҫавӑн пек хӑех шӑпи пулса тухрӗ, наверное, хӑех ҫакӑн пек шӑпа илсе ҫитерчӗ. Радиора ваканси пур терӗҫ те, вара ҫавӑнта кайрӑмӑр та чӑнах та. Итлесе пӑхрӗҫ, практикӑна нумай ҫӳреттерчӗҫ. Шӑпах наци радиовинче? Наци радиовинче, ага, ун чухне уҫӑлнӑ кӑна вӑл. Кастинг витӗр тухмалла пулнӑ Университетра вӗреннӗ чухне я практикӑна ҫӳреме пуҫланӑччӗ Владимир Егоров патне. Унтан вот вӗренсе пӗтерсен, алла журналист дипломне илсен, ҫакӑнтах ҫул тытрӑм та Ҫакӑнтах юлтӑм вара наци радиовинчех, тӑван радиорах. Саламлатпӑр сана, савӑнатпӑр санпа. Пирӗн телекуравҫӑсем те халӗ савӑнаҫҫӗ. Илемлӗ юрӑ тата янӑрать ҫавӑнпа та. Атте тесен лаштра юман тухать ума, Хӑй лартнӑ йывӑҫ пек кӗрнек аттеҫӗм. Аттесенче ҫемье тӗрекӗ кӑна мар, Аттесенче малашлӑхӑн кӗтречӗ. Аттесенче ҫемье тӗрекӗ кӑна мар, Аттесенче. Ҫулсенче малашлӑхӑн кӗтречӗ. Эс тетӗн сӳнтермен ҫул тӗп ҫуртӗнче. Хӗрӳ ӗҫре ял-йыш шутне ҫӗкленӗ. Утассинче аттесӗр пулнӑ ҫут тӗнче. Ҫуртӗнчине ачусене пилленӗ. Утассинче аттесӗр пулнӑ ҫут тӗнче. Ҫуртӗнчине ачусене пилленӗ. Сан куҫупа атте тавра сӑнать мана, Ҫӳлти Турра ахаль атте темеҫҫӗ. Сан пиллӳпе атте хӗвел тухса анать, Сан пиллӳпе ҫын пултӑмӑр аттеҫӗм. Сан пиллӳпе атте хӗвел тухса анать, Сан пиллӳпе ҫын пултӑмӑр аттеҫӗм. Хисеплеме вӗрентрӗн асатте йӑхне, Мӑнуксем сан пек ӗҫчен пуласшӑн. Чунра аттемӗрсен тӗрекӗ пур чухне Чӑваш тӳпи виҫҫевелпе ҫунасшӑн. Чунра аттемӗрсен тӗрекӗ пур чухне Чӑваш тӳпи виҫҫевелпе ҫунасшӑн. Чунра аттемӗрсен тӗрекӗ пур чухне Чӑваш тӳпи виҫҫевелпе ҫунасшӑн. Чунра аттемӗрсен тӗрекӗ пур чухне Чӑваш тӳпи виҫҫевелпе ҫунасшӑн. Чӑваш тӳпи виҫҫевелпе ҫунасшӑн. Аса илтеретпӗр пирӗн патра хӑнара паян пирӗн ӗҫтеш, Тӑван радион шеф-редакторӗ Снежана Тимофеева. Малаллах калаҫӑва тӑсатпӑр. Снежана, эпир санран вот ӗҫ пирки те ӗҫ пирки ыйтатпӑр. Вот Ӗҫ паллах вӑллайӑ. Ӗҫ паллах аван, анчах та вот каннӑ вӑхӑтра. Мӗнлерех канатӑн-ха? Мӗн тӑватӑн? Каннӑ вӑхӑтра эп питӗ ҫут ҫанталӑкра ҫӳреме кӑмӑллатӑп. А, ҫутҫанта уҫӑлса ҫӳретӗн. Уҫӑлса ҫӳреме, унта вӑрмана кайма питӗ юрататӑп. Ман чун канать ҫак кӑвайт умӗнче ларнӑ чухне, чӑнах та. Гитарӑпа. Гитарӑпа. Кӑлпасси. Шел пулин те, гитарӑпа калакансем сахалрах ҫав. Купӑс калаҫ пурте. Ага, вот ҫывӑх юлташсемпе, ҫывӑх юлташсемпе кӑвайт умӗнче ларма е унта Атӑл хӗрринче уҫӑлса ҫӳреме. Вот ҫак чӑнах та мана чун киленӗҫе парнелет. Ҫакӑнта эп канатӑп чунпа. Пулла ҫӳретӗн-и? Пулла ҫӳреместӗп шел пулин те. Тен, кӑмпа пуҫтаратӑн? Кӑмпа пуҫтарма юрататӑп, анчах та халь вӑрмана ҫӳреме леш шикленетӗп ӗнтӗ кӗркунне унта тӗттӗмрех вӗт-ха. Пӑхса тӑма пултаратӑп ҫынсем кӑмпа пуҫтарнине ҫиме кӑмӑллатӑп. Ҫут ҫанталӑкпа киленетӗн тенӗрен Снежана вӑл хӑй ҫав тери илемлӗ вырӑнта ҫуралнӑ. Эпӗ пулса курнӑ сӑмах май ӗнтӗ. Ӑҫта-ха, ӑҫта-ха каласа Чӑнах кӑтарт-ха та пире. эпӗ Муркаш тӑрӑхӗнчен, Ҫӗмӗртлӗх Чеме ялӗнчен. Пирӗн ял федераллӑ трассӑран е хуларан инҫе вырнаҫман пулин те питӗ илемлӗ вырӑнта вӑл. Унта вӑрманӗсем те пур, юханшывӗ те пур, плотини те пур. Тӗлӗнмелле хитре вырӑнсем пирӗн унта. Чӑнах та унта питӗ кӑмӑллӑ кайса ҫӳреме. Вот, пулса курмаллах апла, вот кам пулса курман, кайса. Тепринче Аленӑпа пыратӑр. Туслӑ ушкӑнпа. Ҫапла, паллах, эпир яланах хавас. Ӗҫтешсемпе ӗҫлеме кӑна мар, канма та питӗ кӑмӑллӑ тесе палӑртас килет. Эпир ун пек канма пӗлетпӗр, аха, ӗҫлеме кӑна мар, канма та. Чӑннипех те. Кунта кану пирки калаҫу карӗ те курӑр-ха мӗнле. Канмалли кунсем ҫывхараҫҫӗ. Хӑш-пӗр ҫынсем вара вӗсем ӗнтӗ халӗ эрнипех канаҫҫӗ, сӑмах май ҫак ҫапларах лару-тӑру пулса тухнӑ. хӑнӑхнӑран. Мӗн сӗнме пултаратӑн вӗсене? Вот мӗн тумалла-ха енчен те килте ак йӑлӑхса ҫитрӗн пуласса ларса тухма вара юрамасть. Чӑнах та халӗ ҫак коронавирус сарӑлнӑ тапхӑрта, чир-чӗр сарӑлнӑ тапхӑрта килтен тухма тӑрӑшмалла мар. Ку вӗт вӑрман касасси мар вӑл килте ларасси ҫавӑнпа та чӑнах та ытларах вӑхӑта килте ирттермелле. Ман шутпа, килте ӗҫ яланах пур вӑл. Ӗҫ ялта пурӑнакансемшӗн вӑл ӗҫ нихҫан та пӗтмест. Уйрӑмах халь ҫуркунне ҫитнӗ майӑн та пахчара пуҫтармалла, кил-ҫурта тирпейлемелле халь Мӑнкун ҫывхарать. Хулара пурӑнакансен те мӗн чухлӗ тахҫан алӑ килмен, алӑ ҫитмен ӗҫе тумашкӑн-ха питӗ меллӗ вӑхӑт. Халь паян акӑ шутласа килтӗм те, енчен те сан килте вӑхӑт нумай пулсассӑн сӑн ӳкерчӗксене пӑхса тух, тахҫанах тытман альбомсене, ҫемье альбомӗсене тен. Тахҫан DVD-дисксем ҫинче унта ӳкереттӗмӗрччӗ вӗт ҫавӑн пек видеосем туса паратчӗҫ. Вӗсем те тусанлансах кайнӑ пуль те, вӗсене те чылайӑшӗ тытман та пуль таҫта курупкана чиксе хунӑ пуль те. Ҫавна пӑхса аса илсе лармашкӑн унта, алӑ ӗҫӗ пурнӑҫламашкӑн, кӗнеке вуламашкӑн пушӑ вӑхӑт пулсассӑн май ӗҫлемелли, тумалли, пурнӑҫламалли ман шутпа ҫав тери нумай пулмалла пек. Питӗ лайӑх каларӑн. Усӑ курмалла. Чӑннипех питӗ лайӑх каларӑн. Килте ларасси вӑл вӑрман касасси мар Эх, килте ларма кӑмӑллатӑп вӑрман касиччен чӑннипех те. Вот килте ларнӑ вӑхӑтра так, телевизор пӑхса киленме пулать ҫапла ведь. Радио итлеме Чӑнах та радио пӗр чарӑнмасӑр калаҫать, телекӑларӑмсем те пӗр чарӑнмасӑрах пыраҫҫӗ. Тавракурӑма анлӑлатма, хӑв тахҫанах тен пурнӑҫа кӗртме палӑртнӑ пӗр-пӗр проектсене ӗҫе кӗртме, ҫакна тӗпчеме ҫав тери меллӗ вӑхӑт пуль тесе шутлатӑп. Май пулсассӑн хаваспах каннӑ пулӑттӑн пӗр-ик эрне. Пӗр-ик эрне? Е нумай. Вот сана ҫак эс каланӑ ӗҫсене пурнӑҫлама миҫе кун е миҫе эрне мӗн чухлӗ вӑхӑт кӗрет? Эпир хӑнӑхнӑ, эпир пӗрмаях таҫта чупатпӑр, таҫта васкатпӑр. Ҫавӑнпа та маншӑн килте ларасси вӑл кӑштах ӗнтӗ йывӑртарах. Ну, пӗр виҫ-тӑват кун килтен тухмасӑр ларма эп пултаратӑп пуль. Ҫак килти ӗҫсене пурнӑҫлама мана пӗр эрне ҫитет пуль тесе шутлатӑп чӑнах та. Эрнере ытларах кирлӗ мар. Ҫителӗклӗ сана. Пӗр-пӗр темле калӑпӑшлӑ ӗҫ пуҫаран пулсассӑн, паллах, кунта вӑхӑчӗ нумайрах кирлӗ. Анчах та пит пысӑк ӗҫсем ҫук пулсассӑн пӗр эрне тен виҫ-тӑват кун та ҫитет, тен сахалрах та. Пӗлтӗмӗр халь, юрать. Ну, ҫавӑн пекех каялла таврӑнас пулсассӑн ачалӑха студент тапхӑрне сӑмах май мӗнле-ха журналистика енне ҫул тытнӑ, мӗнле суйласа илнӗ? Хыпарсене чӑтма пултараймастӑп терӗн эс. Ача чухне ӗнтӗ вӑл. Ача чухне ҫавӑн пек-ха. Мана ытларах ӗнтӗ экономика енӗпе ҫак вӗренме ярасшӑнччӗ. Аппа та ӗнтӗ, анне те бухгалтер, унта экономист пулмалла тетчӗҫ. Ун чухне питӗ ҫак факультетсене вӗренме каякансем питӗ нумайӑнччӗ ҫак бухгалтер профессине алла илекенсем, экономист профессине, уйрӑмах экономика енӗпе каяс тенӗ ӗнтӗ. Темле ҫавӑн пек карӑм та заявлени пама пӑхатӑп журналистика факультечӗ, темле кӑткӑс пек туйӑнса кайрӗ, сӑн ӳкерчӗксем интереслӗ пек туйӑнса кайрӗҫ ӗнтӗ. Ҫакӑнта документсем патӑм та вара ҫавӑнтах вӗренме юлтӑм. Реклама витӗм кӳнӗ сан Реклама витӗм кӳнӗ ӗнтӗ. Эпир куҫпа, куҫпа пӑхса туятпӑр вӗт-ха, куҫпа илӗртет пире ҫак Хӗрсем пикесем уйрӑмах вӗсем куҫпа... А, хӑлхапа та юрататӑр эсир. Чӑваш патшалӑх университетӗнче апла пулас вӗрентӗм. Чӑваш патшалӑх университетӗнче журналистика факультетӗнче пӗлӳ пухнӑ. Хыпарсене ҫе халь каялла хӑҫ патне таврӑннӑ ӗнтӗ. Хыпарсене ҫе вӑл чӑннипех те питӗ йывӑр ӗҫ тесе палӑртас килет ман. Эпӗ, сӑмах май, Снежанӑпа эпир пӗр кабинетрах ларатпӑр, пӗрле ӗҫлетпӗр, ҫурӑм хыҫӗнче тесе каламалла. Ҫапла майпа пӗр-пӗрне хӑш чухне пулӑшкалатпӑр та, пулать ун пекки те. Ытларах чухне паллах Снежана мана пулӑшать. Ҫук, вӑл хире-хирӗҫ. Ҫапах та пирӗн ӗҫ вӑл чӑннипех те интереслӗ. Сирӗн вара уйрӑмах, чӑннипех те сирӗн мӗнпур мӗнпур информацие пӗлсе тишкерсе тӑмалла. Пирӗн ӗҫ кӑштах уйрӑлса тӑрать пӗр-пӗринчен пулин те эпир пур-пӗрех вот пӗр-пӗрне пулӑшма тӑрӑшатпӑр-ха. Тата ӗнтӗ вот ӗҫтешсем пирки каласа пар-ха, эсир халь миҫен тӑрӑшатӑр хыпарҫӑсем? Хыпарҫӑсем эпир халь ӗнтӗ Чӑваш наци радиовӗпе Тӑван радиона тӑватӑ ҫын эпир. Хыпарсем туса пыратпӑр. Иккӗн вырӑсла Дима Пуганов, Наташа Новикова тата эпир Регина Вихаревӑпа чӑвашла кӑларӑмсем йӗркелесе пыратпӑр. Хыпарсем пирӗн кашни сехетрех тухса тӑраҫҫӗ. Сехет пуҫламӑшӗнче вырӑсла, чӑвашла черетленсе пыраҫҫӗ вӗсем. Ҫак ҫӗнетсех пыратпӑр эпир вӗсене, пӗлтерсех тӑратпӑр радио итлекенсене юлашки хыпарсене. Ман вара каллех кану пирки калаҫас килет. Алена Тӳрех курӑнать, кам ӗҫлеме юратать, кам канма. Паллах, вот кам ӗҫлет, кам канать. Вот кама мӗн ҫитмест теҫҫӗ, куратӑр. Снежана, вот кала-ха, эсӗ ӗнтӗ вот уҫӑлса ҫӳреме юрататӑп терӗн-ха. Унсӑр пуҫне чунпа, чун киленӗҫӗ мӗн вӑл? Юрӑ-кӗвӗпе интересленетӗн? Эп илемлӗ, Е ташӑ мӗнле? Илемлӗ юрӑсем итлеме кӑмӑллатӑп. Хӑв та юрламастӑн-ха? Сан пӗрре курнӑ пек астӑватӑп. Фольклор ушкӑнӗнче. Хам малтан юрлаттӑмччӗ. Студент чухне кӑшт маларах та яланах юрӑ-ташӑпа туслӑ пулнӑ ӗнтӗ. Ытларах сана халӑх юрри е ак ҫак ҫӗнӗ эстрада килӗшет? Мана халӑх юрри ытларах килӗшет. Унта мӗнле вӗсем тарӑн шухӑшлӑ пек, хӑйне евӗрлӗ. Кашни юрӑра унта темле уйрӑм тема, уйрӑм пурнӑҫ пулнӑ пек туйӑнать. Ҫак мана ҫывӑхрах. Халӑх юррине эс мӗн ачаранах ӑнланатӑн, юрататӑн? Ҫук паллах. Кам хӑнӑхтарнӑ-ха сана? Ҫук паллах. Эп тӗрлӗрен юрӑ... Кама кура итлеме пуҫланӑ-ха эс халӑх юрри? Вот калӑпӑр, хама илсессӗн, вот тепӗр чухне мана намӑс та, анчах та эп халӑх юррисене питех тишкерсех кайман-ха. Вот паянхи кун та чӑннипех кӑштах туртӑнма пуҫлакалатӑп эпӗ, ҫапла ма хӑш-пӗр юрӑсем тыткӑнлаҫҫӗ, чӑннипех те питӗ илемлӗ. Анчах та калаймастӑп эп халӑх юрри фаначӗ тесе. Пӗрре. Эп те ун пек тен калама пултараймастӑп, эп уйӑрмастӑп ӑна. Эстрада та, эстрадӑна та эп кӑмӑллатӑп. Паян эп кунӗпе фольклор итлеп тесе эп калама пултараймастӑп. Икӗ-виҫ юрӑ фольклор, унтан эстрада. Эс меломан. Ҫавӑн пек. Эп ҫак уйрӑм кӑна ҫакна кӑна юрататӑп тесе калама пултараймастӑп. Тӗрлӗрен юрӑ итлеме кӑмӑллатӑп. Уйрӑмах мӗн те пулсан ӗҫленӗ чухне ярса хуратӑн та унта кунӗпех вӑл янрама пултарать. Ҫапах Чӑваш юррисене те, акӑлчан юррисене те, пурне те вот итлеме пултар. Сам плейлистра мӗнле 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 ҫӗршыв Ман плейлистра ытларах чӑвашла тата вырӑсла юрӑсем. Ют ҫӗршыв юррисем ман унта ҫукпа пӗрех. Ӑнлантӑм. Ҫапах та чӑваш халӑх юрри сана ҫывӑхрах. Ну, ҫакӑ ӗнтӗ ҫывӑхрах пек туйӑнать. Лайӑх. Сан юратнӑ юрӑ пур-и вот чӑваш халӑх юрри? Ҫавӑн пек уйрӑммӑн палӑртма эп пултараймастӑп. Вӑрмана кӗнӗ чух. Вӑрмана кӗнӗ чух пулсассӑн, вӑрмана кӗнӗ чух ӑна юрласа кӗртесен. Вот, юрласа кӗрт. Лайӑх. Ҫавӑнпа та кашни юрӑ хӑйне евӗр илемлӗ, кашни юрӑ хӑйне евӗр тыткӑнлать. Янта урама тухӑн пирӗн урамана далла. Пирӗн чӑнах та ана далла эп. Я пуҫӗнче выртатӑп та. Вот чӑнах пирӗн вот халӑх юрри мана мӗншӗн килӗшет, унта кирек епле лару-тӑру пирки те юрӑ пур. Ҫапла. Пӗлетӗп, Ася Хадин паян кану пирки калаҫас калаҫасшӑн. Мӗншӗн эс паян ташӑ каҫсен кунӗ ҫапла-и? Тӗрӗс, тӗрӗс. Шутларӑм ҫав. Мӗнех, пирӗн патра хӑнара паян тепӗр хутчен хаса илтерер-ха. Пирӗн ӗҫтеш Снежана Тимофеева, шӑпах ӗнтӗ хыпарсем хатӗрлет вӑл, радио итлекенсем патне ҫитерет. Вот радиора сасса кӑна илтеҫҫӗ, паян вара сан сӑнна та курчӗҫ. Тавах, питӗ кӑмӑллӑ. Хулин майӗпен. Питӗ савӑнтӑмӑр. Савӑнтартӑн эс пире вӑхӑт тупса килсе хыпарсем пирки, ӗҫ-хӗл пирки, хӑвӑн пирки каласа пама вӑхӑт тупнӑшӑн. Тавтапуҫ сана. Ҫапла, хулин майӗпен сывпуллашнӑ май мӗн сунатӑн-ха эсӗ пирӗн телекуравсене? Тавтапуҫ сире, Алена Вася, паянхи ирхи кӑмӑла мана ҫӗкленӗшӗн, ирхи эфира чӗннӗшӗн. Телекуравҫӑсене мӗн калас килет? Ман сывлӑх сунас килет. Сывлӑх сунатӑп тата яланах ырӑ туйӑмпа, ырӑ шухӑшпа, ырӑ кӑмӑлпа пурӑнмалла пултӑрччӗ сирӗн кашни кунах. Ҫапла пултӑр. Ҫапла пултӑр. Эпир те килӗшетпӗр Васьӑпа. Мӗнех, сывпуллашмалли вӑхӑт та ҫитрӗ. Ҫапла вӗт, ҫав тери хӑвӑрт вӑхӑт иртет. Тепре тӗл пуличчен тетпӗр апла пулсассӑн паянхи ир пулсан кӑларӑмра эпир пултӑмӑр Вася Васин. Алена Арсентьева сывлӑхлӑ пулӑр.